Tomusiu, jesteś zmęczony? Tak trzesz oczki. A wiesz, że jak byłeś mały, to było twoje ubranko? To co Hania ma na sobie? Ty wiesz? My w ciebie w to ubieraliśmy, w Winnie the Pooh. Tak. No, Fujemy to. exactly. Ale nie obudź Hani, dobrze? Zobacz. Ciu, ciu, ciu. Tak, i tyger? Tak. Fujemy to. Tomuś, Koszulki na sobie. zobacz, ona robi minki jakieś. Co patrzysz, jakie minki robi? Nie dotykaj, dziecko śpi. Co, you silly? Ciu, ciu, ciu.